Sosok pesawat tanker serbaguna KC-46A Pegasus belakangan menjadi bahan pembicaraan setelah muncul dalam kajian TNI AU. Seperti diketahui, KC-46A Pegasus dan KC-30A Airbus A330 MRTT berkompetisi sebagai kandidat pengganti pesawat tanker tua KC-130B Hercules. Dan ada kabar terbaru, bahwa KC-46A pada tanggal 4 April tahun 2018 telah menuntaskan Fuel on Load Certification (STC) testing, suatu tahapan penting dalam operasi pengisian bahan bakar di udara, di mana pesawat tanker juga harus mampu menerima pengisian bahan bakar dari pesawat lain. Meski pakai prinsipnya, peran pesawat tanker adalah sebagai penyalur bahan bakar, namun dalam operasi taktis udara, pesawat tanker juga harus mampu menerima dukungan bahan bakar di udara, air refueling. Ini mengingat pesawat tanker yang sifatnya multi-role, yakni suatu waktu harus mampu menjalankan peran sebagai pesawat angkut kargo. Dalam waktu 3 jam 48 menit penerbangan, KC-46 berhasil mentransfer 321.200 liter bahan bakar ke KC-46 kedua. Dalam pengujian ini, diketahui kecepatan transfer maksimum bahan bakar 4.543 liter per menit. Kedua pesawat terbang dan mendarat di Boeing Field, selatan Seattle. Sebagai persyaratan dari FAA, Federal Aviation Administration, KC-46A telah menunjukkan kemampuan untuk menerima bahan bakar secara aman dan efektif dari dua jenis pesawat tanker lain, seperti KC-135 Stratotanker dan KC-10 Extended. Dalam keseluruhan pengujian, KC-46A telah sukses mengambil bahan bakar dari 68 kontak dengan total bahan bakar mencapai 1 jam 189 menit 320 detik liter. Pihak Boeing dan USAF kini sedang bekerja untuk menyelesaikan pengujian STC secara keseluruhan, yang meliputi sistem yang dipasang pada komersial 767-2C untuk dibuat menjadi pesawat tanker. Sampai saat ini, pesawat uji telah menyelesaikan 2.700 jam terbang dengan lebih dari 2.500 kontak selama penerbangan pengisian bahan bakar dengan F-16, FA-18, AV-8B, C-17, A-10, KC-10 dan KC-46. Status KC-46A Pegasus saat ini masih dalam masa uji coba dan pelatihan oleh AUAS. Rencananya baru pada tahun ini armada Pegasus perdana akan mulai dikirimkan bertahap kepada AUAS, di mana di tahap perdana Boeing akan memproduksi 18 unit Pegasus pesanan AUAS.